Mae dysgu proffesiynol yn bwysig iawn i'r sector addysg wrth gwrs, nid yn unig achos i ni'n ymwybodol taw addysgu ei hunan sy'n cael y dylanwad mwyaf ar ddysgwyr. Ond mae'n bwysig eich bod chi'n edrych arno fel rhywbeth hir dymor ac nid rhywbeth i chi'n derbyn unwaith i chi yn hyfforddi fel athro neu athrawes wrth gwrs. Felly, o ran arwain ar ddysgu proffesiynol, mae'n bwysig ystyried y modd, y dull, mae hwn yn cael ei darparu ar hyd y flwyddyn, nid yn unig ar rhywbeth fel rhywbeth dyddiol, diwrnod yn unig, ond mae e'n cael ei gweld fel rhywbeth sydd yn hirdymor. Ac felly mae rhaid ystyried yr arweinyddiaeth strategol sydd wrth gefn dysgu proffesiynol mwyn cael gwneud yn siŵr bod yr effaith ar yr addysgu sydd yn y pen draw yn effeithio y dysgu. Professional learning sustains a teacher's career. It's like the fuel in the tank. It gives the energy to the work they're doing. And a teacher can feel renewed through good professional learning that takes them into new avenues, new ideas, new suggestions, and gives them the feeling that they're growing as teachers. Felly mae rhaid i ni gydnabod bod arweinyddiaeth yn holl bwysig i gefnogi yr addysgu ar lawr y dosbarth. Ac i wneud hyn, mae rhaid i'r arweinwyr darparu y gofod, yr amser a'r adnodd mwyn caniatáu i'r proffesiwn datblygu. I can't think of a time when leading learning has been more important, because otherwise learning just spreads like mercury, goes off in every direction, you know. So dwi'n gweld yn rôl i fel arweinydd yr ysgol yn neud yn siŵr bod datblygiad proffesiynol yn cael ei wneud yn flaenoriaeth. Mae cymaint o brysurdeb mewn diwrnod ysgol, cymaint o bethau gyda'r staff i wneud, felly jyst wneud yn siŵr bod ar frig yr agenda a yn sicrhau bod ni gyd yn mynd i'r un cyfeiriad gyda'n gilydd hefyd. So leadership is critically important in terms of guiding, shaping, modelling professional learning, placing an importance on it, but also reinforcing to teachers that professional learning isn't just something you do on one day. It's an ongoing learning responsibility that is both influential and important in terms of improving classroom practice. Mae cael y diwylliant iawn yn yr ysgol yn holl bwysig. Mae creu'r amgylchfyd yna i ganiatáu'r broses i ddigwydd yn hanfodol mwyn arwain at ddysgu proffesiynol da. Dysgu proffesiynol sy'n cael effaith hir dymor ac nid rhywbeth sydd yn digwydd ar gyfnod byr. Felly mae creu'r amodau gwaith i hwnna i ddigwydd yn holl bwysig. A mae natur diwylliant o fewn y sefydliad yn cael effaith ar nid yn unig yr unigolion, ond yr proffesiwn neu'r tîm ar y cyd. I think the role of leadership in ensuring that well-led professional learning happens is absolutely massive. It's our responsibility to know what our staff need to develop so that we can provide the best possible offer for our children. But it's also about being flexible as a leader and listening to your staff and knowing when things need to be a priority and when they can wait. Leadership is important then, because what it does is begin to make sense of professional learning. It begins to say to colleagues in the school, these are the school values, these are what we need to do. It begins to say, I will support you in your professional learning journey. Felly mae'r adnodd ar gael i unrhyw un sydd eisiau datblygu yn broffesiynol. Wrth gwrs, Mae'r peth o'r geirfa yn cyfeirio at ysgolion, ac wrth gwrs o fewn ysgol mae gennych chi ymarferwyr sy'n cefnogi dysgu ar sawl lefel. Ac felly mae'r adnodd i bawb. Ac hefyd pan ni'n ystyried y sectorau addysg eraill, yna mae yna rhywbeth gallen nhw ddefnyddio hefyd. Mae'r ffaith bod ni weithiau'n defnyddio'r gair ysgol, yna ysgol yw gair arall, mae'n rhywle lle mae pobl yn dysgu, felly os ydych chi yn y sector gwaith ieuenctid neu os ydych chi yn y sector ôl 16, yna mae'r adnodd yma ar eich cyfer chi hefyd, ond yn sicr mae ar gyfer unrhyw un sydd eisiau datblygu yn broffesiynol a cael y datblygiad mwyaf effeithiol mwyn darparu yr addysg orau ar gyfer ein dysgwyr yma yng Nghymru.